Dushi nochi na bo nos kerido televidente, oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaweps, dia 24 di yüli 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo e edishon aki di E-Nieuws pa Energia TV. Laga nos pasa pa nos titularnan. Intrankilidat kultural despues di mudansa di parada di florklor. Rincon Judo Club ta partisipá na e kampionato di judo US Open 2025. Boneriano ta risibí rekonosementu real na Kenia despues di 500 aña. Dos kandidata a presentá pa Miss Boneiru 2025. 24 di yüli ta marka dia di Amelia Earhart, honrando e legado di un aviador pionero. Televidentenan, asina aki nos a presentá pa boso nos titularnan. Nos ta ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos ta duna inisio na nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper ku nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Señora para check con Rietje bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta bay duna inicio na nos informenan. Despues di e anuncio di Comision Herencia Cultural cu e parada di florklor tradicional lo wordo traslada di 30 di april pa 29 di april, a surgi discusionnan riba medionan social y den seno di comunidad. Varios participante a expresa nan desapunto cu e decision y a enfatisa e importancia di conserva e fecha original. Di nos parti tambe komo grupo di Deno Chilea mi tin ku menshoná ku eigenlijk e no ta ègt un frustrashon pero si e ta mas bien un duele dikon no a overleg ku nos delantá dus ku no a evitá nos den un un diálogo kaminda ku nos por a yuda laga nos bisa duna di nos banda den e totalidat promé ku e hasi e kambio pa motibu ku eigenlijk e kambio ta trese kuné Konsekuensianan ku al final gewoon nos no por partisipá dia 29. Dus esei ta eigenlijk nos doló, kaminda ku ya lastimamente no a tende di nos banda tambe promé ku a hasi e kambio. Bon, Pa na Cosecha di Diamante y mi ta kere pa tur e gruponan cu awor aki no ta di acuerdo cu e cambio, e parti financiero ta hunga un rol hopi hopi grandi y e parti di bo tin bo bandanan, bo tin trailer, bo tin miembronan cu no ta haya e dia liber pa por forma parti di e e encuentronan, nos bisa e parada folklor. Anto esey ya nos a mir'el caba den tur grupo awor aki caba cu casi 50% a bisa cu nan no por. Anto pa ya e nana si bo tin, nos ta un grupo grandi di 200 hende, pero ya bo tin 50% caba cu ta bisa bo no por. Anto bo tin esunnan chikito cu ta bay disparce. Tampoco no ta algo leuk pa traha cune y no ta algo salud na nos bisa, pasobra awor cu ya nos a cuminsa pensa hopi cos caba kiko pa hasi con pa yena e buraco. Bo tin bo banda nan, bo tin bo cosnan cu bo ta paga y si bo tin e 29, anto di 30 kiko ta pasa? Paso di prome mei mi tin cu bolbe usa banda nan, pero ami si tin cu paga di 30 aunke cu no tin nada. Kiermen ta cosnan a parti nan financiero cu ta hopi hopi delicado pa atende cune y bo no por sigui subi prijs tampoco pa miembro nan, paso e ta bira impagabel pa nan. Anto bra nos no por bay asina. Kiermen mi ta kere nos sinta na mesa, dialoga manera profesional y hende grandi cu nos ta y nos ta yega na cosnan concreto y mi ta kere cu tur e parti nan e ora e ta contento cu nan a sinta hunto pa nos por yega na decision. Mi ta kere sigur positivo pa cu tur hende y sigur pa e miembro nan tambe. E decision di Comision Herencia Cultural pa muda e parada di folklore di 30 di april pa 29, indicando seguridad como e motibo principal, a causa un conmocion. Varios participante a comparti nan preocupacion y sentimento nan tocante e cambio inespera. Ok, dia 7 di juni tabatin un workshop mirando con e desaroyo di costume a bay e aña anterior. Nan tabata ke pa nos bay back to the basic con e trahe tradicional di Rincon tabata. Anto dia 7 di juni nos a bay un workshop cual cu einan eigenlijk nan a manda un carta prome bisa cu un workshop over di e costume. Anto sowieso diferente grupo a manda e persona cu ta concerni na e parti di e trahe. Ami a bay debi cu ta mi mes ta diseña e trahe, mas cu ta mi mes ta presidente, cu tur esey nan, pasobra nos ta un grupo chikito, bo no tin diferente hende cu ta fungi diferente taak. Kiermen di ami a bay ori, anto e ori m'a mira locual cu nan a trece dilanti cu dia 30 ta wordo cambia pa dia 29. Anto lamentablemente for na e momento ey ora cu mi a yega cas, mi a tuma contacto cu mi miembro nan y nan a notifica mi cu hopi hende a pidi liber caba pa dia 30. Pasobra, fine, dia 30 por ta un dia obligatorio, pero no solamente cu hende nan cu ta traha na airport, hende nan cu ta traha den Mariadal of otro instancia nan, nan no ta haya liber, kiermen di dus nan tin cu pidi nan dia liber apart. Anto mirando di esey, varios di hende nan cu ta den mi grupo ta traha na tipo instancia nan asina of cu nan ta un grupo di famia, nan notifica mi caba cu hey, si e parada cambia di fecha, nan no por bay participa pa cu e dia 29. Anto e ora ami cu un grupo chikito, m'a perde mas cu mitar di mi grupo na e momento ey. Anto manera nos a bisa caba, nos ta willing pa papia, nos ta willing pa intercambia y yega na un solucion. Pasobra nos tur gusta e parada di Rincon, nos tur gusta nos cultura. Ami ta nobo aki riba, mi grupo tin 3 aña, pero Bertie, bo sa cu mi ta bini for di e mundo aki, mi stim'ele, anto mi a bini bin duna un aporte pa sigui engrandece e mundo di arte aki na Bonaire. Dus ta pesey mi tambe ta sinta awor aki hunto cu e blok di grupo aki pa nos pa yuda trece of yega na un solucion. Despues di a hasi investigacion riba su origen, Gregorio Purier, originalmente di Bonaire, a redescubri su raisnan africano na Kenia. Durante un ceremonia special, el a wordo reconoci oficialmente como un prins den di reino historico di Wanga. Un reconocimento cu a regresa na su liña di sanger despues di 5 siglo. Aña pasá tabata tin un reunion di famia Wanga na Boneiru na Zozo Ranch. Anto einan via Roy Wanga mi a haña sa ku nos roots ta bini for di Kenia. Anto ora via internet mi a sigui buska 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 huntu ku e famia Wanganan naturalmente. Mi a bin haña sa ku nos tin un reinado na Mumias na Kenia. E famia a traha planes kaba pa bai Kenia pa bai bishita e reinado di Wanga kual mi ta desendiente di dje na mei na yüni 2030. Pero komo ami a haña sa mas promé i mi ta mi tin mi edat ta haltu kaba, mi a desidí ku mi ta bai awor. I mi a bai Kenia, mi a bai Mumias i einan mi a wòrdu risibí pa brasa habrí dor di e rei i e hendenan ku ta rondoná e rei einan. I einan komo e promé persona ku a yega bèk na su rais despues di esklabitut ta ami. I einan nan a nombra mi komo Prins Gregorio BP. Wanga den e reinado di Wanga Kingdom ku ta eksistí den e gemeente Kakamega na e stat Mumias. I mi tin ku bisa kos kla, ami ta e promé antiano Promé boneriano ku a yega asina leu i yega te bishitá su roots haya nan kaminda su roots ta bin. Mi voorvaderen, esun promé promé tabata Nabongo Wanga. El a el a el a funda e reinado na 1050. Bo por imaginá bo kuantu aña pasá? Mi a haña mi stigi mi stambon te na aña diesshete tantu, diesseis tantu, diesshete tantu, mi no ta kòrda awor ki foi kabes, pero dor di esei mi a haña sa ku mi ta un wanga i ku dor di ròi wanganan mi a haña sa ku nos reinado ta na Kenia i ami ta e promé ta bishitá e reinado. E judokanan di Rincon Judo Club ta bai partisipá den e kampionato di Judo US Open 2025 na Fort Lauderdale, Miami. Un total di 13 judoka, ku ta varia den edat di 7 pa 33 aña, a biaha ku dos coach pa representá Boneiru na nivel internashonal. Tur aña nos ta promove di bai US Open, kaminda nos ta bai enfrentá judokanan internashonal ku ya, nos tin hopi aña ta bezig ta hasiendo esaki i ya, nos a hasi nos preparashonnan, e gran dia yega ku nos ta bayendo Fort Lauderdale, dus nos ta bai Miami promé kaba ku e bus, nos ta bai Fort Lauderdale kaminda ku e programa ta ku e muchanan ta bai pisa i dja bièrnè nos tin e gai chikitonan di seis, shete aña, ocho, nuebe, nan ta bai mira nan nan kombate. Djasabra bo tin e intermedianonan ku 12, 15 aña nan ta tambe nan ta bai bira nan kombate ku e veteranonan. I asina e e dia lo bai ta. Dus mi ta kontentu pa esei. Nos tin komo 13 judoka, nos tin dos coach principal ku ta ami mes, anto bo tin e hefe di delegashon ku ta Eric Cooks, pa e aña aki e ta e hefe di delegashon. Aña pasá mi mes a rònt tur kos, pero e bia aki mi a lag'é den su man. I ya, nos ta 13 manera mi a splika, 13, anto ku dos coach principal. Judo coach Lorino Yanga a splika di e kontenido di e torneo, e intensidat di e kompetensia i kon e judokanan a prepará den e periodo ku a pasa. E nivel nos por bisa pa e mucha chikitonan e ta un entree pa nan prome bia, vooral pa e otro judokanan internashonal ku ta bini tambe. Varios di nan ta kompetensia prome bia riba e nivel. Bo ta ñama ku e muchanan di riba 12, 13 aña ta muchanan ku ta den preparashon pa Panamerikano. Panamerikano bo mes sa ta un nivel ku bo tin ku gana punto pa bo por yega Mundial òf Olimpiada. Anto e veteranonan bo ta ñama mas bia ku ta gainan ku a retirá kaba fo'i Mundial. ku Olimpiada ku no tin nada mas pa nan, nan ta bin ki bou nan tòg pa have fun un ratu pero e e e e e torneo e peleanan ta pika manera nan nos bisa nan ta duru. Preparashonnan a bai hopi bon, mi no tin nada di gaña. Nos mes komo coach a risibí trainingnan speshal ku den ban bisa den komienso di aña nos tabata tin coachnan internashonal ku a bishitá nos, nan a bin serka nos di bishita, nan a train nos, nan a splika nan un ke otro, bisa nan ku nos tin yudokanan ku ta bai US Open, kon mi por prepará mi mes i kon mi por prepará e muchanan pa nan por yega. Anto via YouTube ku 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 osea nos a risibí hopi hopi téknikanan, nos no ta yama nan nobo, pero téknikanan tòg ku bo ta bisa ku bo tin ku tene kuenta ku nan awor aki pasobra ta nan ta e trend nobo ku nan ta wòrdu usá hopi riba den kombatenan. Dus ya, nos a prepará nan tantu físika, mentalmente, kondishon, koordinashon, tur e kosnan. Bon, mi ta spera ku ora nos yega ku nan por hasi e loke ku mi a verwagt di nan, ku loke loke training nan ku mi a duna nan. Nos tin Rincon Judo Club Facebook page, Rincon Judo Club. Bo ta bai Bonaire Judo, bo ta prome riba Facebook, bo ta bo ta search riba Bonaire Judo, bo ta haña Rincon Judo Club, klik riba dje, bo ta volg nos i nos ta bezig ta post Continuamente riba e pagina aki. Televidentenan ku e informe aki nos a yega na momento pa nos pasa pa un korte komersial, ora nos ta bek nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek televidentenan, danki pa sigui den nos sintonia y nos ta continua cu nos informenan. Ayera e dos damanan cu ta participa na e certamen di Miss Boneiru 2025 a keda introduci y presenta oficialmente. E ganadó lo biaha pa Thailand den luna di novèmber pa representá Boneiru na e prestigioso sertámen di Miss Universo. Roderick Beaumont, presidente di Fundashon Miss Boneiru, ta duna mas informashon. Nos tin dos finalista ku a selektá pa partisipá den e kompetishon di Miss Universe Boneiru 2025. Al final esun ku a koroná representá Boneiru na Miss Universe 2025 kual a tuma lugá na Tailandia dia 21 di novèmber. E rason dikon nos tin dos finalista ta ku e ta un korto tempu nos a haña un karta basikamente di organisashon di Miss Universe ku ta stipulá ku nos mester hasié den forma aki kon ku bai bin nos mester di mínimo dos partisipante pa por selektá un representante. Enton asina ku nos por djis hand pick one anto por mand'é pa evento di Miss Universe. Entonces nos tin ku tene kuenta ku sierto regulashonnan ku nan ta pone pa nos. Anto pa nos tin e dosnan aki kandidatonan basikamente fuerte ku a geef op i ku tin por aseptá ta aseptá e preshon ku ta bai bin pasobra Despues di koronashon ta bai tin preparashonnan, nan mester biaha bai afó pa hasi sierto trainingennan ku tur eseinan. Anto ora nan dos aki ta willing i disponibel pa onderga esei den e kòrto tempu ku nos tin. Dus e evento mester dia 26 di ougùstùs, despues esei ta preparashon i pa por manda e representante ku keda eligí komo Miss Universe Boneiru 2025 pa representá Boneiru den e evento di Miss Universe na Tailandia. E anochi final ta un tiki diferente for di e otro eventonan ku nos a kere organisá. Debí ku ta dos finalista so e focus ta bai ta mas riba plataformanan di media, social media, televishon. Nos ta bai zend uit e evento tambe live en bibo praktikamente ku nos TV, Energia Vision tambe i Aimeta Yubi nan tur ta haña pasel en bibo pa e por yega un un breder bereik tambe pa e isla di Boneiru i tambe afó internashonalmente. E evento ta praktikamente manera un casting coronation. E hendenan ku ta a drenta den e evento ta praktikamente mirando lokual ta pasando na e momento ei, desfile den trahe di baño, den trahe di gala, tambe e question round basikamente ku hende ku kontestá pregunta i promé ku esei tambe lo tin un panel di judge ku lo sinta aparte ku nan entrevistá nan dikon nan ke ta mes manera, kiko nan ke logra usando e plataforma di Miss Universe, ki ki mensahe nan ke hiba afó, kon nan lo promové Boneiru i tur esei nan ta pregunta nan ku nan lo por verwagt. Anto nan ta wòrdu husgá e ora riba e parti ei duna puntuashon, esun ku tin mas tantu puntuashon e ora ei ta sigui ta wòrdu koroná Miss Universe Boneiru. Asina e proseso mester sigui volgens e reglanan di Miss Universe. To apoyá e damanan aki nos tin Nicole Pijlker kual ta representando Kralendijk i Aishaila Benita kual ta representante di Nieuw Amsterdam. Sigui sigui nan riba nan social page nan, riba social page tambe di Miss Universe Boneiru y Miss Fundacion Miss Boneiru tambe lo por sigui tur e e trayecto di nan, nan presentacion, foto shooting, video nan introduccion tur esei nan lo wòrdu di post segun durante de luna aki. Anto pa dia dieseis e ora ei esun ku ke ta ku ke ta aanwezig na e coronation event nos lo pone tambe riba e pagina unda nan lo por haña karchi pa nan por asisti e evento aki tambe. Ishlaya Benita a kompartí su motivashon personal pa partisipá na Miss Bonaire 2025. El a papia sinseramente tokante importansia di e sosten ku e ta risibí di su famia i amistatnan. E proseso pa ku e desishon aki tabata unu basta simpel. Mirando ku eigenlijk semper e tabata tòg un soño den skondí pa partisipá na Miss Universe. Dus esei a pone ku manera ku e oportunidat a bati na mi porta, mi a tum'é, mi a pensa dos bia. Anto ya e support, e sosten ku mi tin di mi hendenan tambe ta pone ku mi ta bai ful ful. Bo ta menshonando e support, konta mi un tiki kon mi tin ku mira mi mira den mi mes ku e support ei ta? Kon e ta sita eruit? Ta presente. Kon un persona ku por ta presente na momentonan ku bo tin mester por ta pa nan ta djis un show pero pa abo ku ta esun ku ta representá bo bario por ehèmpel e ta mas ku e show pero mirando bo bo ser kerinan den públiko ta hasi bo mas rustig, esei ta pone ku bo ta presta mas mihó tambe na momento ku bo tin tòg un hendenan. Pero esei no ta nifiká ku, por ehèmpel, si bo ta bai afó ku bo no ta mira bo hendenan, esei ta pone ku bo no ta presta. Pero ta p'esei bo ta train p'esei pa bo por ta mihó na momento ku bo ta afónan i sin dependé riba e hendenan ku bo tin mester den públiko, pero bo sa ku online nan ta ei ku bo tòg. Des e sosten. Personal y online tur tur ta yuda. Un punto fuerte di mi ta mi karakter. Mi karakter mi por transform'é den e forma di mi pasarela, paso den mi pasarela bo ta mira mi karakter, anto aparte di esei mi karisma, kual ku mi por transformá esei na momento ku mi ta komuniká ku e otro partisipantenan. Si, mi ta apoyá tur persona ku ta di Nieuw Amsterdam i tampoko no di Nieuw Amsterdam, pero di Bonaire kompletu pa apoyá no solamente ami pero Nicole tambe. So nos ta dos kandidata so, pero no esei so, mi ke eigenlijk duna bosnan e kurashi tambe pa partisipá paso e ta un sertamen basta grandi pero solamente tin dos partisipante kual ku ta hasié tòg jammer mi ta bisa, pero. Bin apoya nos, boso sosten ta welkom, dus hasi esei pasobra nos ta konta ku boso. Kandidata Nicole Pijleker Visser ta bisa ku su yunan ta su inspirashon di mas grandi pa partisipá na e sertamen di Miss Bonaire 2025. Komo mama kombiná maternidat ku e preparashon intensivo pa e sertamen ta un reto úniko. Tòg e ta mira esaki komo un oportunidat pa mustra su yunan ku sigui soñonan i perseveransia por kana man den man. Bon, mi tin ku bisa ku e idea no a bin di mi mes, pasobra mi no tabata sa mes ku Miss Boneiru, Miss Universe tin edat ku nan a kita esaki ku bo mag ta kasá i bo mag tin yu. Dus ora mi a tende esaki, m'a kere ta wega hende ta hasi ku mi, anto mi yunan di ku mi, Mom, you have to go. Amo a ferwagt nan bisa mi, No, Mom. Pero tur mi yunan a bisa mi, Follow your dream, Mom. This was your dream, but a long time ago. Pero mi di, Bo sa, tur bia nos ta bisa nos yunan, Wak bo bo tin kurashi. Follow your dream. Pero nan ke wak abo tambe hasiele. Dus p'esei mi di, I'm gonna do it. And here I am. E challenge di mas grandi ta balance motherhood, pasobra kon ku bo mir'é esei ta mi prioridat, mi yunan. Anto despues di mes mi lo ke hasi un bon trabou pa Boneiru, dus mi ta bai tuma e training hopi na serio. Anto ya, mi ta mi ta spera di inspirá abo, nos hubentut na Boneiru, pa bo durf di hasiel. Do it, follow your dream. Mi kier a gradisí tur hende. Mi kier a gradisí meneer Johnrick ku a kere den, a mira algu den mi tòg. Anto mi ke inspirá mas hende, foral nos teachersnan aki na Boneiru, pa kere den bo alumnonan, kere den bo muchanan, paso it takes one person to believe in you, anto bo ke hasié pa nan, bo ke logra pa nan. Dus mi ta invita bosan tur pa bin wak mi kresementu den e journey aki. Televidentenan permiti nos un espasio komersial, nos ta bek un djis. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina, cu hopi sabor di fruta, esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Gaby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 i bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Nos ta bek televidentenan y nos ta continua cu e informenan. Riba prome di augustus, e dia oficial di Tera Cora Mundo Nobo lo celebra cu un simadam di libertad cu lo sali seis or di atardi na Veld Jossy Boekhoudt y termina bou di Pali Tamarijn. Laurian Amerlaan ta amplia. Riba e dia oficial Ein augustus nos ta selebrá ku un simadan di libertat. E simadan nos ta reuní seis or di atardi na Jossy Boekhout pa asina nos kuminsá mas tardá mitar di shete pa nos bai. Tin un banda speshal ta bin guest star ta bin toka. Nos tur marcha huntu den union Selebrá libertat, selebrá bida tambe, kon presioso bida ta na Boneiru. Nos ta kana, nos ta bira na Kaya Monseñor Nieuwindt, sigui bai stret abou, anto nos ta bai terminá bou Pal'i Tamarijn. Mi ta invitá pueblo henter pa yega seka, pa nos gosa den union den e simadan aki, pa tene e Boneiru aki, e Boneiru ku nos stima, ku tur hende ta safe i uní. Awe mundu ta konmemorá Dia di Amelia Earhart. selebrando e bida i legado di un di e figuranan mas ikóniko di aviashon. Nasé dia 24 di yüli 1897, Amelia Earhart a kibra bareranan komo e promé muhé pa bula su so atraves di Oséano Atlántiko i a bira un símbolo di kurashi, independensia i perseveransia. Na 1932 el a bira e promé hende muhé pa bula su so atraves di Osean Atlántiko, sementando su lugá den historia i habriendo kaminda pa generashonnan di hende muhé den aviashon i mas leu. Earhart su bida a yega na un paro misterioso i trágiko na 1937, durante un intento ambisioso pa bula rònt mundu. E i su nabegante Fred Noonan a disparsé riba Osean Pasífiko, loke a lanta un di e esfuersonan di búskeda mas ekstenso i duradero den historia. Te dia di awe e misterio di su destino ta keda sin wòrdu resolvé. Pasando pa otro informe, nos tin ku presidente Donald Trump a anunsiá ku Merka lo retirá for di unesco, markando e di tres salida di e pais for di e instansia for di añanan 1980 i 2017. E desishon lo drenta na vigor dia 31 di desèmber 2026, dunando Merka mas ku un aña pa kompletá su deskonekshon. E konsehero di Trump, Tammy Bruce, a agregá ku ta kere ku Merka no mester finansiá òf legitimá institushonnan ku ta mina balornan i soberania merikano mas. Miéntras ku Merka ta kontribuí aktualmente ku alrededor di ocho por shento di e finansiamentu di unesco, Azulay a señalá ku plannan di kontingensia finansiero ta na su lugá i e impakto lo ta manehabel. Televidentenan ku esaki nos yega na final di otro edishon di E-Nieuws pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi nuebor pa otro edishon di Grapefruit. Danki pa semper bai skohe nos i mi ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esakinan bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den nos sintonia i nos ta deseá bo un dushi anochi.